El día sábado se tuvo conocimiento de un menor de 7 años ahí en la colonia San Fernando, el cual presentaba quemaduras de segundo y tercer grado en una gran parte de la espalda. Señala un testigo que este menor se cayó a una fogata y que con un balde de agua apagó pues el fuego que tenía el menor. Ahí fue asegurada su madre, la cual se encontraba pues al parecer en estado de ebriedad, y fue puesta a disposición del Ministerio Público para que sea él quien determine la continuidad de la investigación. Al hacer unas indagaciones nos comenta una vecina que el niño pues se quemó en un basurero que se prendió ahí, una fogata que se prendió entre basura y leña que se prendió en la vivienda, pero el niño cayó ahí en ese lugar por accidente, ¿sí? Y pues inmediatamente la vecina lo rescató y empezó a apagar con baldes de agua. Bueno, fue puesto obviamente por obvias razones a disposición en el hospital, ¿verdad? Por la atención especializada que se requiere precisamente para estos casos, y bueno, la continuidad se la dará precisamente tanto el Ministerio Público como el DIF para el tema de la omisión de cuidado, por lo que fue presentado la madre ante el Ministerio Público. Al mes, ¿cuántos casos de omisiones o cuántos casos se han tenido en lo que va de administración? Bueno, habría que corroborar los datos para saber cuántos casos de omisiones, digo, no son comunes, pues ya este tema obviamente hay que tener el cuidado por la inicio de la temporada decembrina, con las fogatas y con evitar todo este tipo de situaciones que pudieran resultar en estos casos, ¿verdad?, de quemaduras o daños en las personas.